Oké, dit is Ernest. Ik ben Ernest. Mr. Dino. Dino. We gaan een beetje rijden nu. We hebben een kleine mini-smart voor ons. Hoor de motor. Hoor de motor. Het is toch niet de auto van Dino, het is een leaseauto, dus hij wil hem nu even verslijten. Niet door het aantal vluchten natuurlijk. Oh nee. Oké, Dino gaat nu gassen. Ja, kan het helemaal terug. Er is een aantal toestellen waarmee op station hebben gevlogen. Ja, ik denk dat dat laat is. We gaan nu onderweg naar Dina. Dino is een USB-stick daar vergeten. Hij gaat daar een andere stick geven. Vat je hem, Dino? Een andere stick. Een camera. Nee, maar als ik de controle trek, dat is de kant. Komt nu die laatste vraag. Dat je mee op het dan moet het woordje worden. Zou je moeten kunnen weten op zich? Want jij hebt de konijn dat Joepie heeft. Helaas niet. Dragi naši gledalci, mi smo dva seljaka što jedu žvake. Dino sad voza auto. Ma jaba, i sad ćemo mi neđe da idemo. Ma ne Evo crveno. Dino koči. Pa mi se sada povraćao. Radi kočnica. Ne radi kočnica, jebo. Vidio. A vidi ženski. Staš vid glupače. Što radi. A vidi glupače, joj glupače. Vidi glupače. A, zeleno njoj, ba. Vidi. To je prava ženska logika. Ja, ne dam nikad. Je, glupa jebla sebe. A glupi ženi, Bože dragi. Sad smo ovdje neđe. Gdje smo mi, aj slobode. Sada idemo desno. Richting Feyenoord. Ili je Feyenoord? Sve ovo, slinga. Kak je ovo je Bayern Salam. Bombardaje. Vidite gospodine majmuni. Vidite majmuna. Joj, to su bile majmuni prve klase. Još više majmuna, vidi. Ovdje u Bombardaje samo ima majmuna. Evo, Dino ide sada 80 na sat. Gdje se samo smije ići na 50 na sat. Ako nas neko zaustavi, onda smo pravo najebali. Ja, evo radi tako. Dino koči. Malo slipa. Ojebote. Dino ko Schumacher. Kara 80, 90, vidi ga, joj! 90 na sat ide čovjek. Ako sada neko najeđe sa desnice, ima da nas hara, dobro. Ojebote. Dobro. Zakočimo. Čekaj, ajde se ja parkiram. Sad se Dino hoće parkira. Kan ja betalen?